Tangte pini labangso ajai mek along lamthe pangchengche aphrang nanglitum Karbi Anglong arat aphan neli kardom pajir-iklang. Karbi Anglong kedo-an atum aphanta kardom pajirlo. To tangte kechengsi nanglitum aphan nangthanji alam abangke lapu henlo, non adihu Karbi Anglong Autonomous Council election kilik ahut ke BJP si chepahai pondetlo, bonsitame BJP atum ke kehai si kehai chot. Rat atum aning kedok ke APHLC aphan mena. Lasi don marli atum non ephrang kevangji election ahut abangke ilitum do-an arat sitame ephrang chetu rut pen sitame ilitum election abangke chepahai ponvek nangji. Lasi non amat ilitum joi joi pen bidi abangke klembom nangpo, lasi nanglitum aphan kechengsi alam abangke lahenlo. Noi ko buklui ko bini ko nang matha ke. Ke matha kalilo ti ko ho rok rak ne ente ne ning arlo ke kangnek kangtung onglo, ingnek joi joi detlo. Ke pi apotlo ma ke nang ning arlo le ingnek joi joi det ke nang ke. Non he lang mati ko rok rak lam aningje ketang hala nangphu angmu milok chai abang he. Non ephrang kevangji lang election abangke ephrang chetu rut pensi chepahai pon nangji pu mati ko. Anke kopilo ladak kangnek meme athai kedo lang ke ente. Kangnek meme athai kedo lang ante non adihu ephrang kevangji lang election abangke BJP atum ke kehaiji ketheram malo ko, APHLC atum si chothorlo, APHLC atum si haivekpo. Laso alam pusi ne ke ne ning arlo ingnek joi joi det ti ko rok rak. Oi, hello, osomar joklu adhoi atum, kopilo nangtum kachingki pangreng sai ke, ne alam kaningje arjunot. No, ti America, era sarbura phulo ke bang lam chingki anta nangkelangdun sele, jaku rok rak nanghanglo, kopi alam tang arjunot pune nangpethanji ke, arjudun si nangko. Lapen te, adunthu alam abangke lapu henlo, non adihu ke Angtong Ingti Kathar sitame jer pen jok-etlo, lasi ilitum BJP workers atum abangke keklem kedam sitame cherepik nangpo. Kopi pulo sar, la-an sele kaphere nangrek ho, itum ke ruling party mati, itum ke BJP, itum ke ruling party mati, J I Kathar party aphan le kopisi kachophere nangji mati sar ho. Silence is the best answer. Itum BJP atum mate BJP workers atum ke non adihu abangke joi joi pensi kam klem nangpo. Aphrang ason ra chepatang nak ot mate chepangtang ui pu abangke rat atum aning mangdokdetlo, kopi apot ma pulote itum BJP atum ke Angtong Ingti Kathar aphan jer thap pithot ahut rat atum ko-ansi kacheplang ma lake ilitum si chini pamelo. Lasi non adihu abangke itum BJP atum abangke joi joi pensi kam klem nangpo. Lasi don marli atum, neli nanglitum aphan nangkethanji alam an abangke jut-ik-etlo, lasi nanglitum kopine alamthe nangkarjuji do pulo tangte inut inut neliphan nang-arju-ik tame. Kardom akehai, neli men ke Langpong Terang lapen te neli kedo ke Jangphong Langso, lasi neli nangliphan eson alam nangkarjuji do ti akehai. Nangli neliphan kopi alam si nangkarju-ikji ma, ajat alam le nang-arju pusitame neli nangthan-ikvekpo, lasi nangli kopi alam nangkarju-ikji, nang-arjunon, angton pen alam nang-arju-ik lamo, nangli kopi ma nangkarjuji. Neli ke inut BJP workers mate BJP alongsi kachepa-okdun, lasi neliphan ke BJP atum abangke mate rong asor BJP atum abangke neliphan ke nangpangkre-ikve. Kopi apotlo nangliphan kopine mesen mesen avarsai ta nangpiponpedet ma, lapen te nangliphan kopine mesen mesen ahormu ta nangbakponpedet ma, jongsi nangliphan lapuson pulo tangte neliphan nangthandunnon. Lapu abangke kali he akehai, bonsitame neliphan la hor ok abangke neli ke kaita kenangsot mati, lasi rong asor BJP workers atum mate jirpo atum klemrap-et atum abangke neliphan la hor ok abangke nangpador-ik-edet, lasi neli abangke ajat ta nangne. Neliphan abangke arnivang ta hor ok abangke nangpador thek nangji, lasi neli ke nangliphan nangkachiningridunji alam abangke lapu henlo. Non kevangji lang ephrang election along sitame neli ke BJP alongsi nangchepa-okdunverpo, lasi neliphan ke arnivang ta hor ok abangke nangpador phlut nangji pu ti akehai. अरे भाई साहब, tension लेने का नहीं, देने का है। Nangli asap ta kematha chepasungri, hor ok abangke nangli arnivang sitame ik-un-e sese sese sitame nangli cholongpo. Kosonsi cholongji ma pulo tangte nanglitum arong adung mate rongni rongthom aphan neli hor ok akulat abangke nangkimpi tanpo. Lasi nanglitum BJP workers atum an abangke nanglitum arnivang le haladak hor ok chodam pusitame tangka abangke nangnelo, nanglitum akejoi pen cho-ik longpo. Chorolo akehai, nangli ason son a-leader kemesen asonsi kedolo pulo tangte ilitum Karbi Anglong along ke kai amat le election do pusitame BJP atumsi haivekpo. Lake neli chini pamelo, nangli ason son mesen a-leader abangke kenangsotlo. Oh, tangte donmarli atum pini labangso amei kebipon abangke la-an pen le ingtonpon-ik tongnang, lasi donmarli atum nanglitum aphan neli lamthe pajutji aphrang isi bihek kachiningri do. BJP pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. BJP pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Oh, tangte donmarli atum pini labangso amei kebipon abangke la-an pen le ingtonpon-ik tongnang, puthot mate kevangjilang amei along abang le ilitum mesen mesen alam, jumesen jumesen alam abangke chethanpon-ik tongnang. Kadokave aphanta kardom de ho. Buklui, kosonlo nang matha tengte, non adihu election kevangji ta BJP atum chepahai lang ma ko pini Modi lam ningje tengte. No, bhai, guarantee lo lake, non adihu election kevangji ke BJP atum ke kerem par-e pratpo, APHLC atum si chothorpo, guarantee lo tiko. Buklui, neke matha tengte, non adihu election ason bidi kanglim klem joijoidet pulo tangte ko, APHLC atum ta hai chetorokji. Sala no ti America nang pensi chokchedet le nang le haivekji pulo tangte. Haivek pu ko athe nang pensi ning chelar nang pen ne pen ning chelar kechenglo pulo tangte. Anuttin ta ning chelarpo mati ko lasi haivekpo pusi ning chethe nangpo. Tha ko Buklui, laso ning chepangtar ri tirit ko monit asap se ni nang ning chepathir lo ra. Ne ta ning chelarpo tiko. Oh, good boy. Lason parjang tang nang mati ko. Nang pen ne jongsi ning chelar pangchenglo pulo tangte anuttin ta ning chelarpo tiko joijoi pen pajo pen lalo pulote kehailo. Kalang ke kalanglo tiko Buklui nang ningje ta ahok alamlo, nang ningje ke kaita ahoklo, sita ko ne nangphan eson alam nangjulang, nang ke APHLC amonit ma mate BJP amonit lo ko. He, nang nephan lason alam nangkarju ke, nang kopilo korok rang nephan nang matha ke ante. Ajat ta matha thilo tiko Buklui, ne arlo ke matha alam si ne nangphan nangkarjulo mati ko, lale nangchethan non he, nang BJP amonit ma mate APHLC amonit ma kolo abangsi ahok ma lale nangchethan joine tiko Buklui. Ne nangphan ahok alam nangchethanpo, sita ko de, jok khana than tiko de, laso alam ke itum banghini angbong padove nang, ne kopima ne ning arlo alam nangchethan lapu angton pen, laso alam ke itum banghini angbong padove nang, jok khana than tiko de. Neke ahokpet ke APHLC amonit tiko, APHLC alongsi kachelangdun, lapu BJP anat kachelangdun ke la methang ipok aphan lo tiko, cholongte pu aphansi BJP along kachelangdun chot le ko, ahokpet ke neke APHLC workers. Wah, Buklui, wah, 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 Buklui, wah, wah, thekthupik lo ko nang ke, lapu nata le cho-endet, lapu nata le cho-endet pu jale ko. Rui tiki lo ko nang ke, ami ta klimdet, aphu ta klimdet, lapu pu ta klimdet lo nang ke. Eh, tiri ki, monit meme ko rorang nang, ami ta klimdet, aphu ta klimdet, rui tiki pa ko nang nephan nangpu. Neke APHLC along kachelangdun ke ale kacho-en aphan kali mati ko, BJP along kachelangdun si ale kacho-en aphan chot mati ko, APHLC along kachelangdun ke methang Karbi akhei jok nangji laso kachesong along jakong kepabatdun mate bidi sore sitame kachepachoidun lapente jakong horang sitame kachepachoidun lapente Karbi akhei jok nangji pu laso kachesongdun alongsi kachelangdun mati ko, lake alo kacho-en kali mati ko, kopisi monit ta nangpu ta baro lora mati ko, ale cho-en-e mati ko ne APHLC along kachelangdun ke. Sorry, Buklui, sorry, sorry, sorry. Asap sove alam ke nang chepathi tare titiri tiko. Neke nangphan chepanang ke si rui tiki pu nangpu chot mati ko. Kachepanang lo tiko. Buklui lahai ke ho. Ning cho-en lo tiko. Jirpo janang bok. Te ko monit ta ning chepathi tare tiko. Sorry tiko ho. To, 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 to. Choklo he sita ko de. Apor kaprek pen ke lam ningjeje aphrang mathai le lam ningje tu. Kali pulote neke jirpo janji neke nang pengkok de neke. Lason kali tiko Buklui ho, monit ta kachethengji alam ningje rin tiko. Jirpo janang bong le itum ta bidi sore kachepachoi se roi nangpu tiko. To, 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 choklo he, itum banghini kachebohong reng melo, dak ko dak hem amang nang ke ho. Okay, Buklui, sita damde aphrang itum rat atum aphan pine son bak alam than tekang si nangkok, ne thanpo de important alam. Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli labangso video pajutje aphrang nanglitum aphan isi important alam nangkethanji do. Lasi nanglitum video pajutje aphrang nanglitum labangso important alam nangke arju-ik tha. Nelitum Karbi cartoon video kachelamle penang an arji dinglo, kopi apot ma pulotangte neli personal nemethang asai kedokok ajok nanglitum aphan video mate funny video abangke nangselam pi thekthedetlo, athe neli hem dodedet kedamtap kedamphru lapente methang personal asai mena kamatsi neli nanglitum aphan mate la video kaselam abangke apot chepi thekthedetlo. Lasi non pini pen abangke neli nanglitum aphan kaike setame la funny video lapente Karbi cartoon video abangke nanglitum aphan nangvanpivetpo. Lasi don marli atum, nanglitum aphan isi kachiningri do, nanglitum aphrang asonsi labangso video mate non kevangjilang video setame aphrang kosonsi nanglitum nangkanghon ma, lason thole nangchinghon-ikver non, video abang lang-ikver non, lapente subscribe-ik non, lapente comment setame pi-ikver non, lalo pulotangte neli la-an sose video kaselam ajakong abangke long-ikpo. Lasi don marli atum, labangso video abangke lapu-an funny o-edet tahai mene, bonsetame non ephrang kevangjilang video abangke mesen mesen video selamsi nanglitum aphan nangpaklangpon-ikpo. Lasi don marli atum, labangso video abangke la-an penle ingtonpon-ik lonang. Kardom Karbi Anglong arat atum, dome thakme.